ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذه الليلة المباركة من ليالي هذا الشهر الفضيل المبارك، شهر ميلاد النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اجتمعنا وإياكم فرحة بهذا النبي العظيم ومحبة في هذا النبي العظيم، فكما جمعنا وإياكم على محبته وعلى تعظيمه، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم على حوضه المورود الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita pada malam hari ini untuk bergembira menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah mengumpulkan kita di tempat ini, semoga kelak Allah berkenan mengumpulkan kita semua di telaga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana barang siapa minum dari telaga itu seteguk saja maka tidak akan haus untuk selama-lamanya. في هذا الشهر المبارك تقام أعظم الحوليات، حولية سيد البريات محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فإن ذكرى ميلاده صلى الله عليه وآله وسلم ذكرى لأعظم نعمة برزت لهذا الوجود، وجود الحامد المحمود. في هذا الوجود أنزله الله سبحانه وتعالى رحمة لهذا الوجود، قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، رحمة لأهل الأرض، رحمة لأهل السماء، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Pada bulan ini dilaksanakan haul teragung. Haulnya manusia teragung, yaitu pemimpin para makhluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan hari kelahiran beliau adalah merupakan peringatan atas nikmat teragung yang diwujudkan oleh Allah pada alam ini. Rahmat teragung untuk seluruh alam, sebagaimana firman Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah aku utus engkau kecuali sebagai rahmat untuk seluruh alam, baik penduduk bumi maupun penduduk langit. أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تعلقوا بالنبي وارتبطوا به ارتباطا تاما حتى اعتجنت محبته في أجسادهم وفي قلوبهم بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بهذا التعظيم وهذه المحبة التصقت في قلوبهم الأنوار والإمداد من رب البريات سبحانه وتعالى، إذ المحبة لها أصل عظيم في الدين، بل النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا إيمان لمن لا محبة له. Para sahabat Nabi itu sangat cinta kepada beliau dan memiliki hubungan yang sangat erat kepada beliau. Cinta mereka luar biasa sampai mendarah daging, masuk ke dalam hati. Para sahabat itu di dalam hatinya dipenuhi cahaya, sebabnya tidak lain adalah karena saking ta'zimnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena saking cintanya kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, sehingga hati mereka dipenuhi dengan cahaya dan madad dari beliau. Cinta di dalam agama kita ini adalah dasar utama, merupakan hal yang sangat pokok. Karena itu Rasulullah SAW bersabda dalam sebagian hadis, la imana liman la mahabbatalah. Tidak ada keimanan bagi orang yang di hatinya tidak ada rasa cinta. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam كل من رآه أحبه، من رآه بعين التعظيم، من رآه أنه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أحبه. كان بعض الصحابة
يقال له طلحة بن البراء، كان ابنا صغيرا لكن قلبه تعلق بمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كلما التقى بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يهجم عليه ويحتضن النبي ويفرح برؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فلما رآه كذلك كلما رآه يعتنق النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال: يا طلحة أتحبني؟ قال: نعم. أكثر من نفسك؟ قال: نعم. أكثر من أبيك وأمك؟ قال: نعم. إذ لا يكمل إيمان العبد إلا بمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من كل شيء، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده والناس أجمعين. حينئذ يكمل إيمان العبد بهذه المحبة. فقال له: وكان والده لم يدخل في الإسلام، فقال له: قلت لك اقتل أباك أتقتله؟ قال: مرحبا، ومضى. فقال: لا إنما ضربت مثلا من شدة امتثاله لأمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال: لا تفعل ذلك. فذات مرة مرض هذا البراء من طلحة بن البراء، فلما مرض ذلك الشاب الذي نشأ في محبة الله ومحبة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، جاء النبي صلى الله عليه وسلم يعوده ويزوره، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم له تعلق وله محبة خاصة لمن تعلق به ولمن أحبه في حياته وبعد انتقاله للرفيق الأعلى. فلو اشتغل الإنسان قلبه بمحبة النبي وتعلق به لرآه في أي وقت وفي أي مكان، رأى وجه الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فجاء يزوره فرآه وقد زاد به المرض، فقال لأمه: إني أراه منزول به، أي أنه ينازع الموت. وذهب النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى بيته فازداد المرض، فكانت وصية هذا الغلام الصغير من محبته في النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، قال لأهله: إذا أنا مت ليلا فلا تخبروا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بالرغم أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيصلي عليه وصلاة النبي سكن، لكن من محبته للنبي محمد قال: لا تخبر النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لماذا؟ قال: لأنني قلبي مشغول بحقبه وأخاف على أن يؤذيه أحد. قال: إني أخاف عليه ظلمة الليل وأخاف عليه من غدر اليهود أن يصيبه أذى بسبب حضور جنازتي. هذا الغلام في سكرات الموت ينازع الموت وهمه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ما همه جنة، همه سلامة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فضلوا محبة النبي على الجنة، لأن لا دخول الجنة إلا بمحبة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فلما مات ولم يخرج كفن وصلي عليه ودفن، فأخبر في اليوم الثاني النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فجاء إلى أمه وعازيها في ابنها ثم سألها: أين دفنتموه؟ فذهب إلى قبره وصلى على القبر النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم رفع يديه إلى السماء قال: اللهم القى طلحة بن البراء وهو يضحك وأنت له ضاحك، أي تلقى ذلك العبد المؤمن المحب لحبيبك محمد بالمحبة الكاملة، فإنه كان يحب الله ويحب الرسول. يا رب أحبه كما إني أحبه. Rasulullah SAW itu siapapun yang memandang beliau asalkan dengan pandangan ta'zim,
dengan pandangan memuliakan, pasti akan cinta kepada beliau. Ada dulu itu salah seorang sahabat yang usianya masih sangat muda, masih sangat belia, tapi cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Padahal masih terbilang kecil umurnya. Namanya adalah Sayyidina Thalha bin Al-Bara. Beliau ini setiap kali ketemu Rasulullah gembiranya luar biasa. Setiap kali memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senangnya luar biasa, langsung lari menuju Rasulullah dan dipeluk. Setiap kali ketemu Rasulullah selalu begitu, saking cintanya kepada Rasulullah SAW. Suatu ketika pernah ditanya oleh beliau, "Wahai Thalha, apakah kamu mencintaiku?" Beliau menjawab, "Oh tentu wahai Rasulullah SAW. Cintamu kepadaku melebihi cintamu pada dirimu sendiri?" "Ya Rasulullah." "Melebihi cintamu kepada ayah ibumu?" "Ya Rasulullah." Kemudian Rasulullah mencoba menguji kecintaannya Sayyidina Thalha ini, serius apa enggak. Orang tuanya, bapaknya Sayyidina Thalha ini belum masuk Islam. Kemudian Rasulullah ngetes apakah betul-betul cinta. "Wahai Thalha, kalau seandainya sekarang juga aku perintahkan kamu untuk membunuh ayahmu, apa kamu siap?" "Siap Rasulullah, sekarang juga saya akan laksanakan." Langsung pergi mau membunuh bapaknya, saking cintanya kepada Rasulullah SAW. Tapi Rasulullah dicegah. Jangan, saya tadi cuma ngetes kamu. Enggak, jangan kamu lakukan itu. Jangan kamu bunuh ayahmu. Artinya apa? Cintanya Sayyidina Thalha ini betul-betul sangat besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika beliau sakit parah. Ketika sakit, kemudian Rasulullah merasa heran, kok tidak pernah kelihatan Thalha. Setelah bertanya-tanya, ternyata ada yang mengkabarkan pada beliau bahwa Sayyidina Thalha sedang sakit. Rasulullah pun menjenguk. Dan begitulah akhlaknya Rasulullah SAW. Beliau perhatian kepada siapapun, apalagi kepada orang yang punya hubungan dekat kepada beliau, kepada orang yang cinta kepada beliau. Perhatian Nabi, cintanya Nabi kepada orang yang punya hubungan dekat kepada beliau, kepada orang yang cinta pada beliau, melebihi kecintaannya kepada yang lain, spesial. Nabi mencintai semua umatnya, tapi umat yang mencintai beliau, yang punya hubungan dekat dengan beliau, maka akan diperlakukan spesial oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan ini bukan hanya ketika beliau masih hidup di dunia ini. Setelah beliau berpindah alam pun itu tetap dilakukan oleh beliau. Saat ini jika ada seseorang yang betul-betul mencintai Rasulullah, maka kapanpun dia akan bisa melihat dan bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidina Thalha ini sakitnya bertambah parah sampai akhirnya sudah dalam kondisi sekarat. Orang itu biasanya kalau sudah sekarat tidak ingat siapa-siapa sudah. Sayyidina Thalha ini ketika sekarat yang diingat hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ingat yang lain. Bahkan beliau berwasiat pada ibunya. Beliau bilang pada ibunya, "Wahai ibuku, kalau jika saja aku meninggal di malam hari, tolong jangan beritahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Padahal Rasulullah kalau dikasih tahu ada sahabatnya yang meninggal, kapanpun walaupun tengah malam pasti akan datang untuk mensolati. Dan kalau orang disolati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka solatnya Rasulullah akan menenangkan itu mayit. Mayitnya akan menjadi tenang, akan menjadi bahagia. Sayyidina Thalha tidak menginginkan itu. Bukan karena tidak ingin ketenangan di alam kuburnya, tapi beliau saking cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak kepingin Rasulullah keluar malam-malam sekedar untuk mensolati beliau. Karena malam hari tidak seperti sekarang terang. Zaman dulu itu gelap. Takutnya ada orang Yahudi yang berencana jahat di malam hari. Jadi Sayyidina Thalha dalam kondisi sekarat tidak kepikiran surga, tidak kepikiran dirinya. Beliau hanya memikirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan sampai ada hal buruk yang menimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata betul beliau wafat di malam hari dan dikuburkan. Sesuai wasiat beliau, tidak ada yang berani memberitahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siang harinya, besoknya
barulah Rasulullah mendengar bahwa Sayyidina Thalha ini meninggal. Akhirnya Rasulullah datang pergi ke rumah orang tuanya kepada ibunya untuk bertakziah. Kemudian Rasulullah minta ditunjukkan di mana kuburannya Thalha. Akhirnya ditunjukkan, Rasulullah pun pergi ke kuburan Sayyidina Thalha, mensolati Sayyidina Thalha yang sudah dikuburkan. Sholat ada di kuburan. Kemudian Rasulullah menengadakan tangan ke atas dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, sambutlah Thalha, biarkan Thalha tertawa dan tersenyum menghadapmu, dan sambutlah dia dengan cinta yang sempurna darimu, wahai Allah. Ya Allah, cintailah dia sebagaimana aku mencintai dia. Doa dari Rasulullah SAW sangat luar biasa. وأعظم دليل لمحبة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم هو تعلق القلب وإكثار من الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم واتباعه فيما جاء به صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فهذا هو أدل دليل على محبة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وأعظم هدية يقربها الإنسان لحبيب محمد في شهر ميلاد النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن يعزم بهمة عازمة وجازمة أن يبدل حالته من حالة سيئة إلى حالة حسنة، ومن حالة حسنة إلى حالة أحسن. ذاك هو أعظم شيء يفرح به روح النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bukti paling nyata kecintaan seseorang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ketika hatinya selalu terhubung, selalu bergantung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, serta memperbanyak sholawat kepada beliau dan selalu berusaha semaksimal mungkin untuk mengikuti beliau di dalam apapun semua yang diajarkan oleh beliau. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul," katakanlah, "in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Jika kalian memang betul-betul cinta kepada Allah, maka ikutilah aku. Dengan begitu maka kalian akan dicintai oleh Allah. Jadi bukti paling nyata orang itu cinta pada Rasulullah adalah dengan mengikuti ajaran beliau. Kita sekarang memperingati hari lahir beliau, ulang tahunnya beliau. Kita itu kalau datang ulang tahun biasanya bawa hadiah. Hadiah untuk Rasulullah SAW apa? Sekarang kita menyambut hari kelahiran beliau, hari ulang tahun beliau. Apa hadiah yang harus kita berikan pada beliau? Hadiah terbesar yang layak kita berikan kepada beliau adalah kita berniat dengan serius. Niat seseriusnya, dengan seserius mungkin bahwa kita akan merubah keadaan kita dari keadaan yang buruk menjadi keadaan yang baik, dari keadaan yang baik menjadi lebih baik lagi. Inilah hadiah terbesar yang harus kita persembahkan untuk beliau di hari lahir beliau. هكذا كان الآباء والأمهات يربون أولادهم على هذه المحبة العظيمة للنبي الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فينشؤون من الصغر على محبة تامة. كان لسيد أبا يزيد البسطامي والدة من الصالحات، عندما جاءها ذات مرة ابنها أبو يزيد البسطامي قال لها: يا أماه، قد بلغت مقام الرجال، أي بلغت الحلم. فقالت له: لم تبلغ مقام الرجال. قال: لماذا أبلغ مقام الرجال وقد بلغت الحلم؟ فقالت له: لا تبلغ مقام الرجال حتى ترى الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فقال: كيف الطريق لرؤيته يا أماه؟ فقالت له: علق قلبك به وأكثر من الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فلما أخذ ذلك الكلام بهمة قوية وعزيمة قوية
فأكثر من الصلاة على النبي مع تعلق القلب بالنبي، مع تعظيم القلب للنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، لأن ثمرة الصلاة على النبي محمد ما تثمر إلا إذا تعلق القلب وعظمت النبي محمد واستحضرت عظمة النبي محمد عند ربي محمد عندما تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فما هي إلا مدة قصيرة حتى جاء لأمي قال يا أمه قد بلغت مقام الرجال. بما يا بني؟ قالت رأيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قالت له وفي اليقظة أم في المنام؟ فقال بل في المنام. فقالت لم تبلغ مقام الرجال. هكذا تقوي همة الولد الصالح. فقال وكيف الطريق لرؤيته في اليقظة؟ فقال أكثر من التعلق والشوق والتوب لنبي محمد وأكثر من الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فأخذ ذلك الكلام بهمة قوية وأكثر وزاد تعلقه واشتياقه للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فبعد زمن جاء لأمه يقول يا أمه لقد بلغت مقام الرجال. قالت بما؟ لقد رأيت سيد أهل الكمال سيد الرجال محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فقالت له هنيئا لك يا بني الآن بلغت مقام الرجال. هكذا الآباء والأمهات أهل الصلاح يحرضون أبنائهم على محبة الصالحين والتخلق بأخلاق الصالحين والتشبه بالصالحين ومحبة الصالحين، لأنها تقوي الإيمان وتثبت اليقين. فالله يرزقنا وإياكم محبة الصالحين والسير على سير الصالحين ويخلقنا بأخلاق الصالحين بأخلاق الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Para orang tua di zaman dulu itu mendidik anaknya sejak kecil untuk memiliki rasa cinta yang besar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga hasilnya bisa dirasakan. Anak itu tumbuh dewasa sudah memiliki cinta yang luar biasa besarnya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti contoh Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami. Beliau ini memiliki ibu yang salihah, yang selalu mendidik anaknya untuk cinta kepada Rasulullah SAW dan mengikuti apa yang diajarkan oleh beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu ketika Imam Abu Yazid ini datang pada ibunya mengatakan, wahai ibu, aku sekarang sudah dewasa, sudah besar. Kata ibunya, seseorang itu belum bisa dikatakan besar kecuali sudah pernah bertemu dan memandang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Imam Abu Yazid, lantas bagaimana caranya untuk bisa bertemu Rasulullah? Ibunya menjawab, ya harus punya keterikatan hati, ketergantungan hati, cinta, rindu kepada beliau dan memperbanyak sholawat dan salam kepada beliau. Akhirnya Imam Abu Yazid melakukan nasihat ibunya ini dengan penuh semangat. Beliau memperbanyak salawat kepada Nabi dan beliau berusaha meningkatkan kecintaannya kepada Nabi Muhammad SAW. Dalam waktu yang relatif singkat, tidak terlalu lama, beliau datang lagi pada ibunya dengan perasaan penuh gembira, wahai ibuku, aku sekarang sudah menjadi orang yang besar. Loh, memangnya kenapa kok kamu merasa sudah besar? Iya, aku sudah bertemu dan melihat Rasulullah SAW. Ibunya bertanya lagi, kamu memandang Nabi dalam keadaan terjaga atau di dalam mimpi? Oh, di dalam mimpi, wahai ibuku. Jangan ngaku besar kalau cuma bisa mimpi ketemu Rasulullah SAW. Orang itu bisa dikatakan besar kalau bisa bertemu dan memandang wajah Nabi dalam keadaan terjaga. Imam Abu Yazid bingung, caranya bagaimana wahai ibuku? Dan beginilah ibu yang solihah, selalu berusaha memancing semangat anaknya untuk semakin cinta kepada Rasulullah SAW. Lantas bagaimana caranya wahai ibuku?
Ya tingkatkan lagi cintamu pada beliau, tingkatkan lagi, perbanyak lagi sholawatmu kepada beliau. Akhirnya beliau mengamalkan nasihat ini dengan penuh semangat. Ditingkatkan lagi sholawatnya, ditingkatkan lagi kecintaannya, sampai akhirnya betul-betul bisa bertemu Rasulullah SAW dalam keadaan terjaga. Setelah itu beliau datang lagi pada ibunya, wahai ibuku, alhamdulillah sekarang aku sudah menjadi orang besar. Memangnya kenapa? Iya, saya sudah bisa bertemu Rasulullah SAW dalam keadaan terjaga. Akhirnya ibunya memberikan ucapan selamat. Selamat wahai anakku, sekarang kamu memang pantas disebut sebagai orang besar. Nah, beginilah ayah ibu yang soleh dan solehah akan mendidik anaknya untuk cinta kepada orang-orang soleh, mengenal orang-orang soleh, berusaha meniru orang-orang soleh, khususnya pemimpin orang soleh yaitu Nabi Muhammad SAW. Karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita semua yang hadir di sini jadikan sebagai orang-orang soleh yang cinta kepada orang soleh dan selalu mengikuti jejak langkah orang-orang soleh, khususnya pemimpin orang-orang soleh Nabi Muhammad SAW. هكذا الآباء والأمهات أهل الرحمة وأهل الشفقة يعلقون أولادهم بالمعالي والأمور العوالي ولا يعلقونهم بأمور الدنيا والدواني. هؤلاء هم الآباء وهؤلاء هم الأمهات أهل الرحمة. أما الآباء والأمهات الذي يرى ابنه يمضي وقت الفجر ولا يوقظه لصلاة الفجر حتى تشرق الشمس، فهذا أب ظالم وهذه أم ظالمة في ظاهر المحبة لكن في الباطن الظلم والعياذ بالله. ليه؟ لأن الله سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. قال سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه كيف نقي أولادنا من نار وقودها الناس والحجارة؟ قال بتعليم أولادكم القرآن وتعاليم النبي محمد، شرع النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فإنك إن علمت ابنك طاعة فأطاع الله كان لك من ذلك نصيب وكان لك أجر وثواب، وإن أهملته وتركته كذلك لا يعرف شيء عن أمر دينه فإن عليك العقاب ولا عقاب على الصغير. فلهذا كان أول ما يطالب يوم القيامة ويوقف للسؤال، من يوقف الإنسان للسؤال؟ أهل بيته أولاده، يقولون يا رب خذ لنا حقنا من هذا الظالم، هذا الذي أهملنا ولم يعلمنا أمر ديننا. يقول يا رب وأي ظلم ظلمتهم، لقد كسوتم أحسن الكساء وأطعمتم أحسن الطعام. يقولون نعم يا ربنا لكنه لم يعلمنا أمر ديننا فخذ لنا حقنا منه. فيكونون لك يوم القيامة على السؤال على المرصاد. ولكن إذا علمه الإنسان كان له قرة عين في الدنيا وسعد بهم في يوم القيامة في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ayah ibu yang betul-betul menyayangi anaknya, maka akan berusaha mendidik anak itu untuk senang hal-hal mulia. Hatinya digantungkan kepada hal-hal yang mulia, bukan hal-hal rendahan. Adapun jika ada ayah ibu ngaku sayang pada anaknya, di waktu subuh anaknya tidur gak dibangunkan sampai akhirnya terbit matahari, ini adalah bapak yang dolim, ibu yang dolim, walaupun ngaku cinta. Dohirnya cinta tapi hakikatnya dolim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijarah. Wahai orang-orang yang beriman, lindungilah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu berhala. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu
pernah berkata, bagaimana caranya kita melindungi diri dan keluarga kita, anak-anak kita dari api neraka? Caranya adalah dengan mengajari mereka Al-Quran, diajari syariatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang tua yang memperhatikan pendidikan anaknya, diajari taat, diajari ibadah, kemudian anak itu melakukan ketaatan, orang tua akan dapat jatah pahala. Tapi sebaliknya, anak kecil tidak dididik ilmu agama. Kalau sampai anak ini melakukan perbuatan yang dosa, anaknya nggak dosa, yang dosa orang tuanya. Anak kecil tidak punya dosa. Walaupun maksiat, anak kecil itu tidak dosa. Yang dosa orang tuanya kalau tidak pernah mendidik anak tersebut. Dan perlu kita ketahui sebagaimana dalam hadis Rasulullah SAW, beliau pernah menerangkan bahwa nanti di hari kiamat, yang pertama kali nuntut seseorang itu bukan musuhnya, tapi anaknya, keluarganya yang tinggal serumah, yang dulu sangat disayangi di dunia. Itu yang pertama kali akan nuntut kelak di akhirat, dengan tuntutan yang sangat berat dan dengan panggilan yang sangat tidak sopan. Anak-anak yang tidak dididik di dunia dengan ilmu agama, nanti di akhirat akan berkata pada Allah, ya Allah, tolong ambilkan hakku dari orang yang dolim ini. Bapaknya didolim-dolim. Akhirnya bapaknya kaget, ya Allah, kedoliman apa yang aku lakukan pada anakku, pada keluargaku? Dulu di dunia aku berikan pakaian terbaik, makanan terbaik. Kedoliman apa yang aku lakukan? Anaknya kembali menjawab, benar ya Allah, memang kami diberi pakaian yang bagus, makanan yang enak-enak, tapi tidak pernah diajari ilmu agama, tidak pernah dididik dengan baik. Karena itu kami menuntut kepadamu ya Allah, ambilkan hak kami dari orang yang dolim ini. Ini akhirnya, endingnya nanti kalau orang tua mengabaikan pendidikan anak. Tapi kalau dididik dengan baik, di dunia akan menjadi kebahagiaan bagi orang tua, di akhirat juga akan menjadi kebahagiaan bagi orang tuanya. فنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو نبي الرحمة، سماه الله نبي الرحمة لأنه جاء بالرحمة، جاء بالتعاليم هذه كلها في شريعة الإسلام. هذه رحمة، من أراد نصيبه من الرحمة فليتعلم تعاليم النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ومن الرحمة الاجتماع للصلوات والاكثار من الصلوات وقراءة شمائل النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، فإنها ما تليت إلا ونزلت الرحمة، بل وما كتبها أحد وحملها إلا وكان في ذلك أمان في تلاوة شمائل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وحمل شمائل النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمان من البليات ومن الآفات ومن الفيروسات التي انتشرت في هذا الزمان. فهذه الشمائل سبب في رفع هذه البليات وهذه الفيروسات. فلعل الله سبحانه وتعالى ببركة هذه الصلوات أن من كان كافر يهديه الله إلى الإسلام، ومن كان عاصي يوفقه الله للتوبة. لهذا سماه الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي التوبة، لأنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من أكثر من الصلاة عليه لم تبقى في صحيفة سيئات سيئة، بل تمحى سيئاته. ولا يوفق للإكثار من الصلاة على النبي محمد إلا من ثبت الإيمان في قلبه. فإن من كان من أهل النفاق أو من أهل البدع والضلال لا يطمئن قلبه بالإكثار من الصلاة على النبي محمد، فإن في الصلاة على النبي محمد خير كثير، والإكثار منها خير كثير ديني ودنيوي وأخروي. فلا تصيب الإنسان فاقة أبدا، بل في ذلك أمان من جميع البليات ومن جميع الأمراض والفيروسات. فالله يجعلنا وإياكم في أمان من جميع ذلك. Nabi Muhammad SAW ini diantara namanya yang diberikan oleh Allah kepada beliau adalah Nabiyur Rahmah, Nabi pembawa rahmat. Kenapa? Karena semua syariat yang beliau ajarkan itu adalah rahmat.
Karena itu siapapun yang kepingin rahmat dari Nabi, maka belajarlah apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan termasuk rahmat adalah kumpulnya kita untuk bersolawat kepada beliau serta membaca biografi beliau, hal-hal yang berkaitan dengan beliau, syama'il beliau. Syama'ilnya Nabi, hal-hal yang berkaitan dengan Nabi, cerita tentang Nabi, tentang postur tubuhnya Nabi, tentang sifat-sifatnya Nabi, tentang akhlaknya Nabi. Ini adalah sesuatu yang akan memancing turunnya rahmat yang sangat deras kepada kita. Bahkan bukan hanya dibaca, ketika ditulis sifat-sifatnya Nabi, hal-hal yang berkaitan dengan Nabi, ketika ditulis kemudian dikantongi, dibawa kemana-mana, akan menjadi keamanan dan perlindungan dari musibah, dari malapetaka, dari virus yang sedang menyebar saat ini. Kita akan selamat dari segala macam hal-hal yang buruk. Dengan apa? Menulis tentang sifat-sifatnya Nabi, tentang biografi Nabi, kemudian kita bawa kemana-mana tulisan itu. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga dengan barokah sholawat yang tadi kita baca, syama'il yang kita baca, kalau ada orang yang kafir di sekitar kita ini, semoga segera masuk Islam. Kalau ada yang ahli maksiat, semoga segera dibantu oleh Allah untuk bertobat sebenar-benarnya. Di antara nama beliau sallallahu alaihi wasallam adalah Nabiyut Taubah. Nabi Taubat. Apa maksudnya? Iya, karena dengan memperbanyak sholawat kepada Nabi, di catatan amal kita tidak akan tersisa dosa sedikit pun. Dengan memperbanyak sholawat kepada Nabi akan bisa menghapuskan dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dan tidak akan bisa untuk membaca sholawat dengan banyak kecuali orang yang imannya kuat. Jadi kalau ada orang senengani kok mau sholawat, senangannya baca sholawat, selalu bersolawat, tanda berarti imannya kuat. Orang yang di hatinya ada sifat munafik, atau dia termasuk orang-orang ahli bid'ah, orang-orang sesat, tidak akan bisa baca sholawat banyak, tidak bisa. Mulutnya itu tidak senang untuk baca sholawat sebanyak-banyaknya. Kalau kita senang sholawat, tandanya iman dalam hati itu kuat. Sholawat sebagaimana tadi sudah disampaikan akan melindungi kita dari segala macam mara bahaya. Karena itu kita berharap pada Allah, semoga dengan sholawat yang kita baca tadi kita dijaga oleh Allah dari segala macam hal-hal yang buruk. Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu qala ya Rasulullah inni ukthiru min as-salati 'alaik fakam aj'alu laka min salati qala ma syi'ta qala niswaha qala ma syi'ta wa in zidta fa huwa khairun lak qala thuluthaha qala ma syi'ta wa in zidta fa huwa khairun lak faqala idhan naj'alu ya Rasulullah ka kull salati أي ما زاد من وقتي بعد أداء ما علي من واجبات أجعله له في الصلاة عليك يا رسول الله فقال فبشره ففرح منه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبشره بأربع بشارات فقال له إذن يكشف الله همك ويفرج غمك ويغفر ذنبك ويقضي دينك أي يسر الله سبحانه وتعالى لك قضاء الدين من حيث لا تحتسب. هذه أربع بشارات لمن أكثر من الصلاة على سيد البريات محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالعجب كل العجب لمن نزل به هم أو غم أو مرض أو أذى أو كان عليه دين أو كانت قلة اليد من المال وعنده الدواء الناجع الذي لا شك فيه إنجاعه لكل هذه الأمراض. وما هو ذلك الدواء؟ الإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فائدته دينية ودنيوية وأخروية. وما هي الفائدة الأخروية؟ أنك تكون أقرب الناس للنبي محمد صلى الله عليه وسلم لقوله صلى الله عليه وآله وسلم أحق الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة، أي أحقهم بالنظر إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بالجلوس بجوار النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بالكلام مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في يوم الناس فيه في خوف، الناس فيه في قلق،
في يوم تشيب منه رؤوس الولدان، لكن المكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أمان جوار سيد الآمنين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يوفقنا وإياكم للإكثار بالصلاة عليه ويحشرنا وإياكم في زمرته في عافية وسلامة يا رب العالمين. Sayyidina Ubay bin Ka'ab ini adalah sahabat yang senang memperbanyak salawat kepada Nabi. Suatu ketika beliau bercerita pada Nabi, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku sering bersalawat kepadamu, kepada Anda. Maka dari sisa waktuku setelah melakukan hal-hal yang wajib, sisa waktu yang ada, berapa yang harus aku gunakan untuk bersalawat kepada Anda? Kata Rasulullah SAW, terserah kamu. Apakah setengahnya? Terserah kamu. Kalau kamu nambahi lebih bagus. Apakah 2/3-nya? Terserah. Yang jelas kalau kamu tambahi lagi lebih bagus. Akhirnya kata Sayyidina Ubay, kalau begitu Rasulullah, seluruh waktuku setelah dikurangi untuk melakukan hal-hal yang wajib, semuanya akan aku gunakan untuk bersolawat kepada Anda. Nabi senang mendengar ucapan Sayyidina Ubay dan memberikan kabar gembira kepada beliau. Wahai Ubay, kalau kamu memang mau melakukan hal itu, maka semua kegundahan, kesedihan yang kamu alami akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua dosamu akan dihapus semuanya tanpa tersisa sedikit pun, dan seluruh hutang-hutangmu akan dilunasi oleh Allah dari jalur yang tidak disangka-sangka. Sangat mengherankan kalau ada orang sering sedih, galau, sumpek, atau sering mendapatkan gangguan, atau banyak utang, tidak bisa bayar, atau rizkinya seret, kemudian senengane curhat, mengeluh, tapi tidak mau bersolawat. Ini aneh ini. Solawat ini obat paling ampuh untuk segala macam kesulitan. Perbanyak solawat, hutangnya akan segera lunas, kesedihannya akan hilang, dan rizkinya akan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faedah dari memperbanyak solawat itu bukan hanya urusan dunia, tapi juga urusan agama dan urusan akhirat. Urusan akhirat kita akan dimudahkan oleh Allah. Apa urusan akhirat yang akan kita dapatkan dengan memperbanyak salawat kepada beliau? Sesuai yang disabdakan oleh Rasulullah, orang yang paling berhak kepadaku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling memperbanyak salawat. Maksudnya paling berhak apa? Paling berhak untuk duduk dengan di samping beliau, paling berhak untuk terus memandang wajah beliau, paling berhak untuk selalu berbincang-bincang dengan beliau nanti di hari kiamat. Yang mana di hari kiamat itu semua orang ketakutan. Saking menakutkannya kondisi situasi di hari kiamat itu, anak kecil semuanya ubanan. Semua orang ketakutan, kecuali orang-orang yang dulu di dunia memperbanyak sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia akan merasa tenang tanpa ada ketakutan sedikit pun. Karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan taufik pertolongan kepada kita untuk selalu memperbanyak salawat kepada beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah yubarik lana wa lakum fi hadzal majlis al-mubarak, yaj'alhu majlisan mubarakan wa ya'ud khairuhu wa atharuhu wa nuruhu wa barakatuhu insyaallah alaina wa alaikum wa ala auladina wa banatina insyaallah wa yahwil halana wa halakum ila ahsan hal. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsan hal. اللهم يا محول الأحوال حول حالي إلى أحسن حال بجاه نبيك محمد مولى بلال خلنا عن زين الخصال وفوقنا التحلي بزين الخصال يا ذا النوال يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام واشرح صدورنا بالعلم والعمل واكرمنا بالتقوى يا رب العالمين وجملنا بالتقوى والاستقامة وأعنا من وجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء واغفر اللهم لنا ولوالدينا والمعلمين والحاضرين أجمعين يا رب العالمين ولمن حضر ولمن نظر واكفنا وإياهم جميع الشر يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اجعلنا في الحصن الحصين من جميع الأذيات والحرز المكين من الذنوب والخطيئات واغفر لنا ما مضى واحفظنا فيما بقي وما هو برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
الضالين. الجماعة يريدون إجازة في دلائل الخيرات. بعد المجلس الثاني، بعد المجلس الثاني. Majelis berikutnya katanya. Iya. Terus ya Pak, sekarang apa? Iya kata beliau di majelis berikutnya. يجوز بهذا الصلاة على النبي محمد. يجوز بهذا الصلاة على النبي في حسن الخاتمة إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن صحت الإجازة أجزناكم في هذه الصلاة لتيسير الأمور وحسن الخاتمة 10 مرات كل ليلة و100 مرة ليلة الجمعة، وهي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. من واظب عليها كل ليلة 10 مرات وليلة الجمعة 100 مرة يموت على حسن الخاتمة إن شاء الله. إن صحت الإجازة أجزناكم في هذه الصلاة. Benar ijazah. Jadi beliau memberikan ijazah kepada kita semuanya untuk istiqomah dibaca ini. Tidak banyak, setiap malam dibaca 10 kali, kecuali malam Jumat dibaca 100 kali. Jadi setiap malam 10 kali, khusus malam Jumat 100 kali. Ini kalau kita istiqomahkan, insya Allah segala urusan kita dimudahkan. Dan yang paling penting lagi adalah insya Allah kita semuanya akan meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Sekolah salawatnya akan saya bacakan tadi. Sebenarnya sudah dibaca tadi, tapi khawatir ada yang nulis tidak nututi. Di situ salawatnya adalah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi al-habibil mahbub al-alil qadr al-azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saya ulang sekali lagi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi al-habibil mahbub al-alil qadr al-azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dibaca 10 kali setiap malam, 100 kali khusus malam Jumat. خلاص Doa هات Maulid. ها Doa Maulid. Doa Maulid. Doa Maulid. Nggak ada yang besar. ايش Doa Maulid. أعوذ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم بكر درار الأوصاف المحمدية عبودا توجه الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعله فيه محمودا، وأن يكتب عمل بالأعمال المقبولة وتوجه توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب تتعطر الرياض وترجع منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا ومولانا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة
مستودعي أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكوز إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطهارنا وتكلفات جميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا تجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا بك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم بركة وشير بجد أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين لكم جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين واوصل العدل ولاة الحق في جميع النواحي والأبطار وأيد زيد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا وبالحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعاطفة والصبر في خدمتك قائمين وإذا تويتنا توفنا مسلمين ومؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأفراح والقلوب وعلى آله وصحبه المنسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين وسلم تسليما كثيرا ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين وأهل البيت الطيبين الطاهرين وقل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ضالين آمين ربنا تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وجدك عنا والحاضرين والناظرين والسامعين برحمة من عندك تغنينا بعمن سواك وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. فاتحة فقط. موتى. نعم الفاتحة. الفاتحة إذا راح الحاج
بيضاوي وزوجته، والحاج لطيفي وزوجته، والحاجة مزينة مزينة، والحاج مزين عارفين. وإلى روح لقمان، وإلى روح الحاج سعود، وإلى روح الحاج سعيد وزوجته، وروح والدينا ووالدكم الله تغشاهم بالرحمة ويسكنهم الجنة، والدينا ووالديكم الله يجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ويجعل روح فعلي مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ويخلف عليهم بخلف صالح يا رب العالمين. سير أعمال طاعة الله وارزقهم بالصالحات أعمالنا وأجالنا، وهو راض عنا في خير ولطف وعافية. سر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ضالين آمين.